Boru na 5. Maju. Marulur mas. Siakangan sampai Sampai Sepudan. 5. Oh, Terbagi. Nih. Iya. Oh. Nah, 5. Nah, sekangan berjolo terus ini masa rubah deh. Ah, mangium ma muse. Ah, baima muse na yamang. Tama to. Tupaw pusian anak, sada tupaw pusian boru. Baru pahopu Pangwaran. Baru pahopu Parsangkoma sada tupaw pusian anak. Iya. Tupaw Pangwaran. Baru Parsangkoman tupaw pusian boru. Parsangkoma mamuse nini do Ato nono. lama. Alay mo pahopu Pangwaran maju tujolo. Pahopu Pangwaran. Baru sada ma pahopu Parsangkoman sen pahopu Sian anak. Daong asing nido, opo Pangwaran do. Tahu pusian anak, maju. Baru pak. Oh lo, ini dulu yang kesil ini. Ya, bagusin dulu apa yang suratkan ini. Apa? Nah, ini. Baru paho sada Parsangkoman, paho pusian boru. Markati macam markati. Ngara deh. Nah, baru las untuk kamu mah tu nini nono. Parsangkoma matu sida. Oh lo, baru saya resan nini. Saya resan nono. Nini nono saya mana sida. Nini. Masing-masing saya nini saya nono. Nini nono. Saya resan nini saya resan nono. Saya nini saya nono. Oh. Tapi kali 5, ada kita. Halo bang, halo juga saudara. Oke. Jadi memang parusin kami. Bagaimana masih menghadap di sini.
Nara. Saya tahu saya tu bodoh ni yang nombor. Ya itu halo juga. Ibu Tony memang baru kan aku warna baru. Oh, oh, Enggak, susu sama susu pernah. masuk. Senang ini kamu saya. Anak betul hari di rumah waktu. Kemudian amang baru persiapan. Nah, tahu ni ulah ni batu rumah. Kamar kami kita urus ke orang baru. Saya betul persiapan. Mulai ada matulak alai turun kasih jo. Yon, andi ko agbaro mo na solot di rohana. Ada beda boleh. Karena di dulu rezeki. Ini juga yang tulang kate. Berapa tahu? Jadi asa ibu sini masih nordana makanya saya tulang lupa ngal tong bohok nasoni. Saya namu be tulang nami note bohok sobat dari muda. Jadi sian bohok puni. Sono Apa ni? Bola. Nah. Di luar itu kan mobil, ima coba dulu. Oke. Oke. Anak ini nggak dok, seragama tubi nomor ni. Apa? Olah. Masuk. Mungkin. Dan marombu itu pak ulungan anggodan alania kadus ni roha, senam rahamaranggi, nama nabuni ulungan mapetore. Kami salah orang. Kalau mah dah. Apa tuh? Oh, malah deh. Hai juga. Ngopi. Untuknya doyong Pak. Sono. Ako na mana ikon na mana mindir. Leo ni to kare jo honda so lu ge bukan na ge. Ada salah yo terus lapangan. Lu pe kurang dengan na salah yo terus. Apa mau harus terus ini. Jadi sama lima di Leko ketika di hutan. Nah, aku butuh kamu main, siapa jemu dari pengertian. Isi dobe hakuna nasora kota mulus. Pinokar ni nomor namanya. Ada dobe yang bisa. Semua ini nang di nomor nami na mengaparilan na. Oleh nung rujeno ni. Minum na Kami tengah orang pas aku matu. Oh bisa Ya si pir jang ni si jang ni. Debu. Jadi Malitin. tu Kasu bisakyan. helani helana medio. Nah, Helani siang Orang mana? Orang Sirikalang. Akang Sitina. Ore. Mas ada. Inalok tanong say. Baru Inalok tanong say baru jam 5 rujun. berenami lima ngatusi nenggolan siya sitoha. Orang daerah bos, orang daerah. Nomor semua kan tuh. Gabi Jaloras. Iya. Bantu like. Dah, saru pado ngoni mono di dia lupa ngal tombol dalam nyibukti saru pado perdelan nilai kan mari-mari. Salam kenal. Jadi ima coba sahak leku. Kalau ada doi. Halo. Bisa mau. Sorpiro Sorpi. leku aladang. Sorti juga kan? Halo, ala dodo di bakuo. Wah. Nah, Kalau sama dua gede. Telur ini. Karena jago. iya ingat tahu sih. Bisa lebih. Yang di mantan nare. Seperti itu. Coba Pak. Coba nang lawas ini.
Serenai Pak. Dia. Serena buru sede. Oh, nak kami. Marhitihon na buru. Ada kami. Parsago maturamu puduli na buru selumna deh. Kaya sa mali kasi iya sarap na buru. Nah, na buru marhitihon bakal sonari ko para mo mati na buru deh. Gabi. Nyoma. Pulang. Ya, saya dong. Nyom. Berekon wae, arong do lo. Oh, baik. Ibu Syed. Saya dong. Saya tersikir tidak. Nah, nasi lancur na terbaik kamu. Sesuai dengan hadamu atau hari. Dihita di mana be? Dari rumah kan so. Dihita. Molo siya tara ni opungan mo kasi anu lalasan. Kuna tulang mate do kuna nyara ni so ni mana mati sepakati. Jadi nggak heran sih kok be. Ayo naman. Sesuai nami telepon nilai. Bukan pasal gitu. Dari rumah kami dari so. Ya bicara orang. Kami do nak kaning nasor, nak kaning kubaban sini orang. Ido no. Oh ido. Jadi berenami imasya tuh di sini ber makanik tini do ate laya de. Nini dapotan, malah dapotan. Sonari bapak ini nono. Oh, Berenami siap tuh di sini ber makanik akan dibora. Ulas langsung. Sorpi, iya. Allah. Ingat tamu, unang anong matinggalan. Unang kami sugot sa ulaw no gawero panaritaon. Ate dihita na maramaranggit. Nangarok kita marsiga si panati. Wado pe adong naumurang. Nahirasi ko be ulala. Leh. Ay Raja naman. nami walo. Ate. Molosian parsian nong beda mana lehku. Di mabaladung do sae sian hami pangupus alatong do hami hula-hula bersiat. Gabe jala oras. So sesuai nani hatamu na tulu do sian hula-hula bersiat. Oh lo tulak. Moloon lalahami. Amo mga turno tuyo do pasatan nami. Oh Sa langsung ko pasatami. ba urasa isi ibarat na akka ang giniba ng mga anak Borumonte itu si Masada. Jadi itu pangguara Masada. Baru tubo rumah Masada. Jadi songonom mahulala. Saya ada ma tu anak, saya ada tu boru, Oh lo. saya ada ma khusus tu berenang. Alay sok memang. Ate bahang ari gade Siang soni. kami hula-hula bersiat. Ay mada. Le. Jadi Nakining sa tabi, nakining na jinalo mo na Ya bicara orang. Jadi maksudnya misalnya dapotan berenami nak pesuliso. Ada yang orang pasal tahu. Tu berenami. Sorbi matulangan. Oh, iya. Betul lah bos ya. Jadi Ini boleh maksudnya raga. ngecek, saya ada ketua anak, saya ada ketua, saya ada matu berenami. Apa siap ibu nanikan. gabe jala orang. Jadi jalo majo, majo majalo sian hita na marhamaranggi mewakili bapakna ulala pala salah oleh teh mewakili bapakna Boy. awalo. Jadi molo mewakili iana kokima beremi ba sorpima Oke, leko songonima. baik. Gawe. Kau tolu. Lagu Vera sini bang, ini kan lagu bagusnya ada lagu-lagu sini bang. Terus orang meninggal jadi bang. Nanti marah pemain seruling ini sama pemain si Sobon ini. Iya. Nanti orang itu lagi perdarah rendah itu. Lagu bang.
Bapaknya nggak mau, bos. Ini pesta orang meninggal lagi di mereka. Lagi sekarang ya, bos ya. Permusi. Lah, itu itulah. Bayan namang musik niyo na ho partusi. Kudu tirasay mak. Jadi sian dosen rohata dia ka naung salpu taula ho ditunggu raja songoni majawak ka raja ni bere nami Di mana itu? Di Medan, di Medan, di Medan. Labo. Iya, di Medan. Bajagar kamu kapar kelengan nami. Betul lah. Yang hari hula-hula muna. Anggiat mah Tuhat tama nama masuk-masuk sa luhut na asa songon sada ni guarni ulosi dia muna raja ni berenami sa luhut na Betul lah. ima ulos at kapanggabian mabain gabianak gabi boru kakatik kinanang ro sigat jangon hamuna mamguar ho ulos namrabonang nagat jangon si torok pinok parhamuna mangiutot torok Betul. Waktu kinanay ro pasu-pasu ni tuata kay tehdo kihani alalo kami do nakining bere boru bere do bebere ati arok si bohoron na sa dubolo do ubasaha ta emang bro Oke, Ya, betul. kirimkanlah dia aja. so ni man at kapag na mga kabay jadi so ni manin na dihamuna sa luhut na nahuhawlong ihami siyang tuparan ni Raja Munte Ya, aku na tunggu. arong Ya, betul. diingananon diberi kamu doa mi molotong tujuan wang songoni torok nami saka mu doa dia amanola ade amanola Parwarjo akan tulang tak. ala diberi ko hamin wang dison tulangmu nama mubus babakmu permintaan mu dong agiat matuak katik kinanang roh dia kesadani roh Juga. molohami tulangmu siap hubang torok bumangarap tututano pakpak dairo alay mo lutong hami yung mga khusus tulang mumunte na buiro mga rubi di parmoting yung baro nami Oktuber nok sel na tuwa las marohan ibaran las rohani ko Betul. ang dia tumaga katik kinanay ro dabo ng kaso-kaso hamu na gayong nito hatta azawui tergabung na pinangilong tuhame de amanda ato doon namin ma sukon panghulina pagkatayong namin magdugi hamuna sa luhod na dia kalas ni roha na humasahat kami ang dia tumatong turu-turu ni adat na go tarpatuha namin tuhamuna ulus panggabayon ang giat mangiring anak mangiring boru manopipinok para tuwa Betul. pasu-pasuhan nito hatay asa totong marbungaran guar ni Oktuber nogon tuwa katik kinanay ro tuhamuna asa ko parhorasan ng persaulian pasu-pasuhan nito hatta ato gohonon namin na suwang hata ni pangina tuhamuna sa luhut na asa bitang narumiris tupun na sumoro di belok ni purbatua martangi ang hami atong tuamat tadebata dipinopar ni opung bornok borwon sa luhut na mahamuna na hopoparhami tubuana na kriris tubuan boru torok totong dong amuna satu na sa Betul. asa hubad dua hari hami na songon ni dok ni nama tua asa binuat ma aik sumur pinadomu may tuay ordar asima tong rohani debata mangaloy ditangiang nami tuhamuna sa luhut na hupoparhami luhut hamuna sikat jamumur
totong mahamu nasi torok pinokal. matutu pula. Matutu asa hupatulu kalihami ma asa ador hadukan togu manogu hobbu ador haditi bilain mai manogu horbo asir rohani Tuhan tadi hamu nasa luhut na bere nami bawa bere boru-boru luhut akan amarha marangi pepeng hamu nasa urmatua pagomu togu pohobbu gajah kubur muna sahat mahamuna marni sahat matuna Matutu pula. atong hugo kihami ma sohod di panggolina asa aik merdulak-dulak manin nai merdulak-dulak siap batu dulak-dulak nai tumpakas mahamu atong saluhut na mangisi itu bagasan tahu-tahu hatanau di hatana denggan mulai maranaman opung bornok borwon martabiak kamu kami tu amat taregata sada mahamu mangapu martongan jauh Matutu. soalnya naboi terpadu pahami pakite yang ni pasu-pasu menuju Tuhan tay Tuhan merasa luhut nama dongan mauliate berbuku pasahat tani ma Tuhan mengacaran Mau lihat tema di Tuhan, boleh lihat tema yang di tulang kami munte. Dilas ni rohano, nalaman na betul kami pergeleng mona. Nakaningin takas dober kami, unti-untian dia akan tulang kami. Dia kaemena marlu.
Dalam nami marsobba lama dapat kamu. Dang namang ulat kulit tami alitulah. Dang namang ulat tos. Tungi dobe natar patu pahami. Ak kapar kelengon siam tolap ni gogonan. Martami yang matok kamu tuh mata nomor 2 de beta. Anggiat tuari namang ihut. Lobi jumagar sanon. Boy patu pohon nami lau maradupuk kamu. Raja ni tulang nami. Soon hatan nama itu masih rawanokku. Tutulang nami munte. Asa titimain nada tinopa. Burung lais ni rumah. Oti iso sa deabe. So bahum na pinasaat nami. Si raja ni perkelengong muna markasi wabing. Tuhan Jehovah ma namang gohi pasu-pasuna. Si gogote hamay tulang. Matutuwa mo lahat mariha mo. Raja niya mang muro namin. Gabi itulah. Toho matutuwa mo anak ni Raja. Acara pesta. Manokan bahagi tulang mona. Dot hulu mona. Rohamu. Ma sabahannya hanya madrat. Jadi soal istimewa orang aku membaru hidup bernarak-narakka pada dirinya. Dinarohan kapag mulungan ito ang kalay namin ito namin manubahari uruk pagdawang kiri. Jadi ang talibatama na masabot ka dito ako tutulang niya rin wala tama di ang meron ng isa. Jadi soal itu lah. Di pesta. Yan na mawas namin yang hamis dia kahata pasok-pasok. Alay di Destiroha dinabulari na Maria Raja Ida di Pogun niya naman. So narima di batu pahami nalahong madapatok kamu raja di tulang nami bergamuti alay man suwag dia betong tulang di sopa ni hum nami di piso na napasak nami manadat mahmamu katulang di akana pibulu-bulu di timon alay niya dito neng borhat mahami nalahong madapatok raja i tulang nami borhat tidak siung tulang tayo. Domani orok asal sumana siu tulang teh asal murah perlohono. Tiga bersaudara hadir. Baru tulang tulang monte. Ihut maro. Na penasa nyo. Sabto, na penasa kibasagin mo. Oke. Oke. Ini ada utar kira juga sono. Hijau mas. Hijau super cas. Kalas biro awal katulah. Lunga ada yang ulu kira terima. Jadi dinang sahat sian dosen rohatta di bagasan opasong marfite tunguraja na di bagasan sadayong ma dina pasiko pumuna tuhami yang kapiso ina na pinukane berenamin na dohok amyon di marfite roni nunga las rohan amin isi at gorang yaw mululus roha maselekan habe natapani dosi yang jadi marfite roni ala arondo di tenahon atau punta kalau matano dia kasih saka anak ikut arondo nanto akan gina legojina mulai yang kepastian naik ke nakut 3 hari borong nami akan berani borong nami baru nami semuanya nang akarongan sahura masih diherope untuk mau pasang Tuhanuna asal kamu mah suami naro
Sikat ni nakut tujahu dia kana warhanan. Raja itu berdepan. Jadi semuanya mah dihida adong di tinggal di tanah pangarap tuan melonakin nasi kok tu bona pasubi baik dan esok kuah pasago mangmate Oh, pasagoma patulah. baik kau mah tu hangi pasago mah tinggal di tanah Oh, pangarap pasar kamu. Pasagoma nina. Las marwah raja. nyoma dokter panyaran anggota Oh, laku. jadi ala totong doh ni magbuatong dia ka bangajayon dia ka ulang na songonong siang na tua ni hutan na bobok kami malatong kami te ate ala songoning mapapikian Tukar siati mau coba kan? Oh, Dia nasi dah. Jadi tuh betul betul. Pasti saya kucipis don. Kucipis itu dari ngor. Tuh boru. dekat pasagoma patulah. Pasagoma telu persiok kan. Pasagoma betul dulu. Dan bu. Pasagoma tuere. Oh, deret terburu. Tapi udah nomor 2 lah. Pasagoma tuki bebe. Ah, sudah udah. Kelas lah benar Pak. Pengatulah, nadaruli sudah. Akatulah. Sokono. Alarang sada rohani na haharangi. Dogon terajai Lubang kau. di titi pasohon ni boru nami puborno martin kadohami di dia ulau di jolo di dia ulau di jolo na sada rohani ami do di jolo si pada aki do di jolo Oh, lah. Lokat tuh nami lubang kau Lubang kau lena. Nang mula di lubang kau ni. Kaya tuh punya kurang gogor kani jogo namang buru jadi soalnya na tu baru ni lubang kau Baru nak ada bisa. Ada mula. Jadi bere nami mah marhitehon borukon bere lubang kau Bere nak, bere lubang kau. Tongin na mula. Mula tu orang sulit. iba bere dia soalnya main Amin lagi mana ni Bagaimana nak pasatan ni kau ni? jadi baga tu na bunga tu nasa rohan nami nabi na saat muna pasti tu ditong kinami kang yang nami tok tutuhat teh diburian minyak baru nami om Tulah. Tak lihat nak mau tuna dua-dua. Nato ni uda Oh. Nasa dibiring-biring ako na waktu. Oh. dia ka penaho parto siya ka nama tuan nami Ngawi. Ini Pena ka nama mana? tuan nami abo ta ko kyo Oh, tulah. Gue kira rumah masuk pasir. jadi perhidean ni lasini rohanami totong ngari batu pahamuna dihami akasi lasini roha asa turun nami ma asa sahat disuruh sahat matu gotean asima rohani debata dulobi dihamuna saluhut nahu musami tamiang marsi tamiang maida songoni nang hamyang katulang muna len mahita mangoru
baur tupak kalian. Dari on, Kalau tiga kira saya, si Tiwi, pasal jo, tulat topo, tutulang monte, tulan ulen apa so monte. Kenapa kau dek? Karena nggak dek. Oh, udah bisa jalan tulet tuh, ini. Apa itu? Jadi semua ini tulang, kalau besok orang di perjalanan, nabutan pasumbahan dan pergi lewat murah. Anggir nama tanya kamu tu mata nama tua dia kata 2 hari nama ngihu boy lobi juga kesana kata kau nami kata para merebut kamu beraja di tulang nang mereka konte asa semua mata nama tua masih loloku asa bagus nama hal tu do aku nama robia oras meraja imunti nama jalo tuhipas na hami pergi lemu sikap ni nama ngalia sigo gori hami surat Karena tujuan Totong mengalusan nami di bagasan las neruhan Hulalah kami do torang nerohang muna Namakat kami Hula-hula muna jagar Asa totong hamuna yang Pergelewan nami Kami be dohoron nami do Hata pangiron marhidi tangi yang tutuhatay Asa totong ma di hamuna saluhutna pinopar ni na hukusami Asa tiru-tiru ma at kapagkariyat di hamuna Gabi mah nani ulah muna di balian, sinurut nang akapaham-paham muna tuat katik kinanain ko, pasu-pasu honom itu hatai, sikat ni nahu batu pahami itu hamuna, tangyang ima jalo hamu, asa angkiat dabutan pasu-pasu, hamuna tuat katik kinanain ko, atong dohonom nami ma, sukun namak kamalateho, nabi nasahat muna tuhami, asa marbawu matutubang ulan, manu penupi rodean, Boras memahami nama jalo hula-hula, himas memahami. ulama oh lo tuh Aman parusi. Belga adalah rohanami. Di bagasan dami lasni rohani. Pasahaton at kapasok-pasok marhita itu hatta itu seluruh sudah dionakkan aku kusamyo. Baik madihami hidup di nama dua. Asa binuat ma'ay iyo binain may pamuhatan inganan ni oras. Baik dihami selalu tiyo-tiyo. Suri kami matipo. Pertikaian pasal kami matu bola-bola nami silaban. Saat masuk Mahmud Dawud bola hari nami si Mamora. Marsuara mo raja nami. Boru bere i bebere jalo taparno. Boru bere i bebere. Sian hula-hula bonanyari. Hula-hula bonanyari si Mamora sarau tatuson. Inong rojo ni raja namang Baruta. Kita si Mamora. Hula bonanyari rau tatuson. Mamerek kita pertikyono ni Pasigo. Jadi songoni madihita. Hula-hula silabat si jalo sobanagok. Ala warna ma pertikya tuhita. Roma hita tuson. Suang songoni boru berenami. Boru ni silaban. Ripana hita roh tuson. Tapasigo. Salinay ugorai dihita. Si jalo tula bora marga silaban. Dihita na marong atubun. Adong na di bulurion. Do na siya kapadolong. Roma hita tuson. Songoni ma amang perbusit nami pajo. Panamorambon na. Ay dia. Hula-hula bonanyari.
ay maso dihamol ito kami haroroni akarajay takason nami do rajay. Bona tulang nami sila ban. So kamu raja nami. Ngari sobe katulang. Bona nari nami si Mamora. Gabi jala horas. Jadi mulai ate madihamu akka opung boru opung doli dinago rohamu nalaho mandapatok kami raja ni parkelengom muna kapahupung muna sa luhut na dan terbalos nami akka raja nami molo peholan hata mulai ate naboy tarpasuk pasat kami tuhamu akka opung doli nami do opung boru ni las marohani rajai sigogoti hami partikelol pasat kami parjolo tu bona tulang nami Gabe majalah horas katulang. Jadi songonido dihita amang baru kami mulo dihita kena merongat tubuh. Nah adong na di buluriol rona sa polling do na sa kabat dolong pasat kamu atau dos kamu. Jadi melihat mari itu selalu lah. Lugo kita ngadu sawan obat di pajon ni raja yang borutta nakaringan bona tulang silaban nason musim bangi musai bona niari si Mamora itu tulang akang boru gabe tulang stok tujo asa musim padu sajo kamu oh do atu nami mari de kamu na si Mamora jadi ngai pe di hita barga hita barwar hula-hula ni perwarat tega satikyon asa do sohata isi medan pada dulu batok suara tu parga lewat ta shopping. Nah, gabe horas. Jadi soni manang dihita na maranggi. Opade putta mot sagudunga silaban. Di pangidoro aku pasatay matuhamuna ha ang dinami na adong di bulu direo pe na siya polik si Maro. Pasatay tuhamuna akang yahang do akang ginamo. Soni man. Jadi soalnya mah dihamon kaboro nami teh, walaupun pihamin parjolo pas baru hamona pas kami tuh hamon patikian. Jadi soalnya mah yang dihamon saluh na raja yang warna bisihoki. gabe itulah Sobar di jojo muna, tuhamin margoar hula muna, bona tulang sijalo sobbanagok. oh tulah Lima marhitehon di partua dulu nih, na boro nami boro lupa kali basatikyon ima, nang sarmatuon. Dungai pihak kerajaan yang borong esokkan takas kalau mula silaban. Nak kadang ini takas lebih kamu nak kerajaan yang borong. Bolo tumpe songoni naboi tarpatu pahamin lumobi ma. Nabi nuan nak kena tasori pada ima huti nasida barhitehon emen amal luddu. Di guarni perdulo don nami guarni emen amal luddon don nami tu haun kerajaan yang borong nami salhuna asa firma poki bahul pesalongan. Pili motor di muna selalu na lucu madang dala di Papua. itu tulang Marhide makang baru, dia mina maludu asa maludu batutu di hamuna kapanggabian, maludu dia keparhorasan, maludu di habisuhun, maludu turun sejaman di tangan, maludu nang dia kabisuhun. Tanu mobi ma. Pinopar di hamuna selalu na tuaka arian lo di pasal tuan marhide tangan nami. Atau kerajaan baru. itulah Asalas na ibadah muna, las na ito di mga tasoni suara di paduhan namin na magwarhon, emen na maludu. gabe itulah Nung ay pe, basta tayo matuhan muna. Ha, ang ginamit mga dungat tubo namin si Mamora. Warni na maludu. Mauliati gabe jala horas di parjuk pangata apala di tikyon. ima tutulah Di hamuna sa luhuk na raja ni Mang Boronami bona hasuton barkasiopi. gabe itulah Di hasasahat namin na kaningan di pogo ni alamang muna na marapang na berjualo. oh tulah Dihutik ka na tulang mo do. Ima eme na ulo marludwi. Ang giyak matutu di pasupasutuhan ni. Bolo pe, tung pangararatan ni Boni lau botong muna ito ak tiktikya ima na negro. tutulah Di pasupasutuhan marihamong sa tetong nusong nilok na kanabatuan na parjuloy. Asa eme si tabatua do perlinggoman ni kinamok mo. Di batado ang kunal siliw tua luhuk na mahita di paroron. ima tutulah Bolo pe, yan na parugwapil. Asa firma poki, baul-baul mapasalongan. Firma ton di muna sa luhuk na di amo paparan ni Mang Boronami. Jomuk-jomuk ma di amo jalan na kapanawatan. ima tutulah So kung masahat niya nami, di hasasahat nami di pugo ni alamang muna tersingo di sebuah buwan namin na kaningani. Turson Rajayma, marga silawan. udu tira jaima
Sali makamalati man non. Do tiuten dia kana tulangi do. Boleh atau yang baru. Angka sebelah seroham munai. Jadi soal ini bang, kami nak kadang ini dengan baik kami sarang nami. Doho doa tubuh kami si mamora, mari itu perjalanan kami. Soal ini mau petatang patikeno. Tuhamu na boru nami beri nami, boru silaban nang beri silaban. Baik kamu saramuna. Sarahata mah, gawe mahoras. Gawe nudal horas. Jangan soal ini kerajaan yang baru. Gabe itulah. Obar di hawanai bahasa tikyo. So perhatian yang nami. Kamatan nomor 2 di Bata. Obar dia kapakateo na budaya nomor tenggora aja. Oh, lo tulah. Bolo hamin yan ikut ganu to hamin. Hamunan ulusan nami marhite atau nomor rabu. Alay ngadus roha. So kami itulah. pada go. Di pakatan na budaya ngadus rata tulu masih batu paham nami karang baru. Gabe itulah. Jadi lah roha nami. Ngamalo hamu rasa karang baru. Mamiak konon tu dia mah akan hopar. Pasal kami patikir tu hamu karang baru nami. Ada semaroha. Cara itu anak ni jujur taraknya anak. Cara tarak ni baru. Cara payudon isud. Opu jainur do opu karas sudah seruamu nanti saya. Payudon isud. Payudon isud. Opu jainur. Opu jainur. Nah, Payudon seruamu saya. Cara dia taraknya anak. Cara tarak ni baru. Saya ngapain dulu itu, apa ketua? Boleh tema. Jadi soal ini atong nama lo nami. Yang pada tulus mahami, tulah dan koron nami, patar mahami begitu juga kami. Jadi soal ini hari kerajaan yang borang salurna. Boleh soal ini kedungan lewat tanpa tukahan. Jalan yang akan kami berhasil Tuhan karya. Ima ulah setorok rabu. Dohot mana ulah sudah terang. Ulah gajang setorok rabu. Akang boruh. Las wang dah beramunang, las manangkan waktu demonstrasi soal ini. Ini cuma langkah keamunan kerjaan yang borang kami. Lanjut. Jadi Boleh dari mana ada di pasar dong kan? Kok biasa deh. boleh pulang. Dia soal ini ada sini pesta. Tuh, nanya soal kadang kali itu dulu atas pasuk. Asa dia kan bersuruh datang air di bawah. Di seluruh namunah, binokpan di bawah tanah binok sama tuh. Toto Mahmud kasih Tuhan isi kacang murjala sitok binokpan. Mana gawe talah. Jadi itu kita nama hula-hula bonan nyari. Nah, amat tulan apa kata mana? Ada, kau punggu. Itu, jadi boleh ada mak. Jadi langsung ini do di kamu naraja ni mamboro nami bonasu to berkasi hoki. Ditambani butuh tidak kena tulang menekan ini ima menolong berlebih. Di waktu kami do iso ulus nerbang ulus sakop. Idus dirhat tarui. Idus dirhat tarui na budari kerajaan Mamboro tu lumasan kami bonan nyari. Kerajaan Mamboro dilalaruhan nami asal siko. Kamu mah pasatun tu habihan na semua masora nami. Jadi dos maroha, tongmas wali, saya mana kali tupai dua disuruh di bukan ni aku kasas. Baru saya bangsa taraknya anak, dia mula mereka saya tarak di bawah. Isi nama. Siang monanyari
di poparan di ibotok kumangulagi ima siburian tuson ibotok kumangulagi poparan na siburian na sa pagkirisa roh tuson tayo mas sorpi mai now ado mga ni alanang mana baru maju aku memang sonari jadi inang boy meredi Siburian, Rotoson.